Hallelujah. Mema umuntu egameni likaJesu setawufundwa leli kuthi akangene abhukushe egameni likaJesu abhukushe kulosimakathe amvulekele egameni likaJesu asaleli ngaphandle. uNkulunkulu ukhona la, akhona lamandla egameni likaJesu, ayanyakata lamandla. Jehova ukhona la, utele mina nawe egameni likaJesu. Haleluya, haleluya. Sawuvula incwadi ya-Ezekiel 12 verse 28 bese kuba 2 Corinthians chapter 2 verse 11 egameni likaJesu. Haleluya, haleluya. Sithi sihloko kuNkulunkulu longasiye wama-delays. Haleluya. Sike sikhale ngalesinye isikhathi sithi ungathi uyephuta kuphendula, hayi khona lo Nkulunkulu lesikhonako akusiye wama-delays, uyaphendula ngesikhathi lesifanele. Haleluya, Hallelujah. haleluya. Amen. Uthi sikhonza uNkulunkulu wesimanga, Wesimanga. Sikhonza Wesimanga. wesimanga, Wesimanga. Sikhonza uNkulunkulu, sikhonza uBaba, sikhonza uNkulunkulu wesimanga. Sikhonza uNkulunkulu wesimanga, Wesimanga. Sikhonza Wesimanga. wesimanga, Wesimanga. Sikhonza uNkulunkulu, Sikhonza uBaba. Sikhonza uNkulunkulu. Wesimanga. Inkosi yakumangalisa namhlanje egameni likaJesu. We serve a miracle working God, Working God. We serve a miracle working God, Working God. We serve a miracle We serve a wonder. We serve a miracle working God. Siseva uNkulunkulu wama-miracle. Nokuthi siyaphefumula, it's a miracle egameni likaJesu. Nokuthi siyakhona kwenta konke ngaye losiqinisako, it's a miracle. Haleluya, haleluya. Hallelujah. Nawe namhla utakumangalisa ngoba uNkulunkulu wesimanga wetimanga egameni likaJesu. Hallelujah. Hallelujah. Ezekiel 12, verse 28. Hallelujah. Ezekiel chapter 12 verse number 28. Sihloko sithi We serve a miracle working God. Working God. We serve a miracle Working God. working God. Working God. We serve a miracle. We serve a wonder. Yes. We serve a miracle. Working God. Ezekiel chapter 12 verse number 28. Sihloko sithi Saga lesithandzeka kakhulu kubantu nelivi lelingatsandzeki kakhulu kubantu. Ngako-ke khuluma kubo utsi, Naku lokushiwo yiNkhosi Simakadze itsi, Kute nalinye lemavi ami leliyawulibala. Konkhe lengikushoko kuyawugcwaliseka, kusho iNkhosi Simakadze. Sibongile Nkosi uNkulunkulu. Babe siyabonga namuhla ekuseni egameni likaJesu Kristu. Site Nkulunkulu ongcwele manje sowukhulumile and usitawukhuluma wandze ngencekati yakho. Lamagama Nkosi lowakhulumako utsi kute lakho livi liyawela phansi. Konke lokushito kukwenteka. Bawethu lomuhle ncekati yakho Simakadze sabanalivi lakho phakathi kwethu. Nkulunkulu ongcwele increase our faith in the name of Jesus Christ. Busisa ngamunye ngamunye wethu Nkulunkulu ongcwele sahleli sinelivi lakho sendlule babe sibeke ngoba uthe wena lo mfundzi wakho sibili Nkosi Jesu lothi sekevele livi lakho endlula elente. Qhubeka-ke Nkosi wente mathambo nakulesikhathi wente nebuhle nekudunyiswa kwegama likaJesu Kristu noma ngabe yini leletha kuphazamisa ngegama likaJesu akuthule ukuthi nya right now in the mighty name of Jesus Christ we thank you Lord. Amen. Hallelujah. Hallelujah. 2 Corinthians 2 verse 11 egameni likaJesu. Hallelujah. 2 Corinthians chapter 2 verse number 11. Sihloko sithi Pawula ugucula luhlelo loluhambo lwakhe. Siyawati emachinga aSathane. Ngakho-ke akukafanele simvumele asehlule. Hallelujah. Uyakhuluma uNkulunkulu namhla emini. Sihloko sethu besisho njalo nje ukuthi uNkulunkulu lode ama delays empilweni yangamunye nangamunye. Lo ukhuluma nebantu namhla emini ihlobo loluthide egameni likaJesu. Leselime isikhathi lesidze licabanga ukuthi uNkulunkulu sengeke asaphendula. Kepha namhla uNkulunkulu uthi anginokukhuluma egameni likaJesu ukuthi akasiye uNkulunkulu lonema-delays endleleni but uNkulunkulu lode ma-delays lokungenteki kubantu kuye kuyenteka egameni likaJesu. Uthini kithi uNkulunkulu? Ngalamanye amagama uthi uNkulunkulu the waiting is over egameni likaJesu. Kahle kahle ulethe impendulo etikwe sahleli isikhathi acabanga ukuthi uNkulunkulu unema-delays kanti akanawo egameni likaJesu uphendula ngesikhathi lesingiso. Hallelujah. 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 Thank you, Lord. Uyakhuluma la egameni likaJesu uthi khuluma kubo uthi naku lokushiwo inkosi Simakadze ithi kute nalinye lemavi ami leliyawulibala. Hallelujah. Amen. Konke lekushoko kuyawugcwaliseka kusho inkosi Simakadze. Ngalamanye amagama uNkulunkulu lalatakukhuluma manje kuyawugcwaliseka noma ngabe bosowuhleli isikhathi lesidze kangakanani ubona ungathi uNkulunkulu egameni likaJesu lakushito akugcwaliseki but today is today the waiting is over egameni likaJesu konke uNkulunkulu lakushito ngawe kutawenteka egameni likaJesu. Haleluya. Baningi egameni likaJesu kukhulunyiwe tavela tiprofetho kwashiwo kuthi wena egameni likaJesu umkhulu egameni likaJesu but umuntu ngenxa yesimo wabona ungathi lokhu lokushiwo uNkulunkulu akunogcwaliseka susa ungabata ungavumeli lokuba kwehlule ngoba uNkulunkulu sewukhulumile egameni likaJesu. Amen. Lo mubu umile umelene nawe kukwehlula but lokumjabulisako naku uNkulunkulu nakushito ngempilo yakho kutawugcwaliseka egameni likaJesu. Akunandzaba ukuthi uhamba phi nyalo but kutawugcwaliseka ngoba nakushito uyakwenta. Hallelujah. Amen. Hallelujah. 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 Uyasiyala ke ngani uMpostoli Paul uthi ungavumi ukuthi lo mubi. Akwehlule ngekungabada livi laNkulunkulu. Noma uNkulunkulu sekakhulumile, likholwe livi lakhe egameni likaJesu, ngoba lakushito kuyagcwaliseka. Ungavumi lokuba kwehlule egameni likaJesu. Athi wena sekude kwakho akuhlebele, ungavumi. Haleluya, haleluya. Uthembekile uNkulunkulu imihla nemalanga egameni likaJesu. Kunebantu namhlabeni bathi konke kwabo ngathi konke kwephutile, akukephuti egameni likaJesu. Ikhona le Nkosi yenkatimulo lelethe impendulo yakho namuhla egameni likaJesu. Let the waiting is over egameni likaJesu. Usuvuma-ke emaphimba loku bakuhlebele usekhathe enkonzweni, ufikele kungabata nalokhu uNkulunkulu manje. Akunandzaba ukuthi uthole i-suspension mhlawumbe emsebentini, but le kushoko mina namuhla uthi angikutshele ukuthi lokhu nasakushinto yena kutawugcwaliseka. Haleluya, haleluya. Akunandzaba ukuthi umsebenzi akawutholi namuhla, but uthi lokho lakushoko yena namuhla kutawugcwaliseka. Haleluya, Hallelujah. haleluya. Amen. Lenzaba uboyibuta ko-Abrahama ngalenye ilanga egameni likaJesu, athi nje uNkulunkulu wena Nkosi ungumuntu egameni likaJesu lomkhulu, egameni likaJesu wena utabasive lesikhulu, but la bekahamba khona kwakude ngishisayini leshoko ukuthi ye Abrahama vele utabasive lesikhulu. Ngicabanga ukuthi ngalenye ilanga wake waba ne-conversation naNkulunkulu egameni likaJesu, athi usho ukuthini uNkulunkulu ukuthi at the age of 75 mina kusengaba naye Isaac. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. Amen. But uNkulunkulu kaNkulunkulu lakushido kuyagcwaliseka. Hallelujah. Hallelujah. Lakushido kuyagcwaliseka. Yebo. Egameni likaJesu. Abenayo Abraham i-evidence ukuthi awunkosi. Phela mina ngaphuma ezihlotsheni solo ngiyakhona anganisolo angifiki eKhenani lami egameni likaJesu. But lakushoko kutawugcwaliseka. Hallelujah. Hallelujah. Wakho khona wethembe Yebo. egameni likaJesu. Amen. Sikhonza uNkulunkulu wesimanga. Simanga, Sikhonza simanga, wesimanga. simanga, Sikhonza uNkulunkulu. Verse 24 egameni likaJesu. Sikhonza uNkulunkulu wesimanga. Hallelujah. Amen. Uyakhuluma uNkulunkulu egameni likaJesu. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Lo nkulunkulu uNkulunkulu wamasiyana egameni likaJesu. Lokubona ungathi sewuphutile, but uNkulunkulu wamasinyane egameni likaJesu. Hallelujah. Exodus chapter 20 verse number 24. Sihloko sithi imithetho lecondzene nemalathi. Nikeleni ilathi nemhlaba. Etikwalo ninikele umnikelo wekushiswa nemnikelo wekuthula ngetimvu nangetinkomo. Yonke indzawo lapho ngiyawukwenta kutsi libito lami lidvunyiswe khona, ngiyawuta kini nginibusise. Hallelujah. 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 Uyakhuluma uNkulunkulu la egameni likaJesu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. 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 Ukhuluma ngetindlela letiningi. Hallelujah. Amen. Lapha ukhokha umthetho egameni likaJesu. Uthi kuze nginibusise ngakheleni lilathi egameni likaJesu. Ngalamanye amagama egameni likaJesu kunetinto lokumele sisukume sitende etimpilweni tethu kuze kunenoba ne-delay bese uNkulunkulu uyabusisa egameni likaJesu. Kunetinto mhlawumbe langekatende singakenti lutho nathi egameni likaJesu. So uyakhuluma ke la uthi ngenteleni lilathi egameni likaJesu. Haleluya. Ngifuna ukunibusisa ngalamanye amagama enhlitweni yakho lento leli lathi kuze kungenoba ne-delay empilweni yakho kuze utawukhululeka. Empilweni yakho. Haleluya, haleluya. Hallelujah. Sembekile uNkulunkulu egameni likaJesu. Kunebantu labakhalako namuhla kuthi ungathi tinto tami tihamba kancane. Yini lelena tinto tami tihambe kancane egameni likaJesu? Haleluya. Buyela kulo mthetho loshaywe nguSimakadze kuthi ngakhelele ilathi egameni likaJesu, kuze kube noba nedelay empilweni yakho egameni likaJesu. Haleluya. Give yourself time naNkulunkulu egameni likaJesu, kuze kubusisa. You don't have enough time egameni likaJesu. Dinike isikhathi. Haleluya. Yes, Lord. Siseva uNkulunkulu wesimanga, Wesimanga. Sikhonza uNkulunkulu Wesimanga. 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 Sikhonza uNkulunkulu. Sikhonza uBaba. Sikhonza uNkulunkulu. Wesimanga. Haleluya. Amen. Uthi nakakhuluma encwadini yakhe Genesis 1 verse 28 egameni likaJesu, uthi niyawubusa etikwako konke egameni likaJesu. Amen. Haleluya. Hallelujah. Ngeke kube namhla egameni likaJesu ndibona ubusa etikwako konke, but emazulu abona njalo egameni likaJesu. Lokho lakushito uNkulunkulu kutawugcwaliseka ngempilo yakho egameni likaJesu. Kwakho yethemba, ukholwe egameni likaJesu, ngoba lo nkulunkulu wethembekile. Amen. Haleluya, haleluya. Amen. uNkulunkulu egameni likaJesu lophendulako, longadelay tintfo. Ngemehlo enyama sibona kanjalo, but nasibuka ngalawa kamoya, spiritually, egameni likaJesu, there is a divine speed lasentako uNkulunkulu etimpilweni tethu egameni likaJesu. Haleluya, haleluya. Sembekile uNkulunkulu. Cela uliphindze make Dlamini lelaka Ezekiel egameni likaJesu 12 verse 28. Haleluya. Amen. Ake uliphindze. Haleluya. Lokunye futhi lokusibambelelako egameni likaJesu etimpilweni tethu egameni likaJesu, sibanjelelwa ukuthi noma sesilibambile livi laNkulunkulu egameni likaJesu, siphindze singalikholwa, siphindze singalethembi, kanti uNkulunkulu nakushito egameni likaJesu uyakwenda egameni likaJesu. Lokunye futhi lokusibambelelako egameni likaJesu, sibambelele etonweni egameni likaJesu, lokudelaya the process, but namhla utewusitshela uNkulunkulu ukuthi the delay is over, the waiting is over egameni likaJesu. Ngalamanye amagama ulethe impendulo etimpilweni tethu. Amen. Haleluya. Hallelujah. Noma ngabe uva ngathi le mpilo ihamba kancane kangakanani in your life, but namuhla egameni likaJesu there is a divine speed etintweni takho egameni likaJesu. Amen. Fundza, Nkosi. Ngakho-ke khuluma kubo uthi, naku lokushiwo iNkosi Simakadze ithi, kute nalinye lemavi ami leliyawulibala. Konke lengikushoko kuyogcwaliseka. Haleluya. Amen. Ezekiel la uyakhuluma uthi kute lalinye lemavi ami leliyawulibala Yebo. Egameni lika nawungabamba loko nje, kute lalinye livi laNkulunkulu leliyawulibala. Ayifakaze Isaiah athi nalifikile lehla, alijiki lingakawendi umsebenzi egameni likaJesu. Kuletinto takho lokhala ngato, ungathi tihamba kancane, ungathi akulungi lutho, ungathi akwenteki lutho, there is a divine speed uNkulunkulu lasithumela komanje, kuthi whatever kwakho lokukhashane, noma ngakuseningizimu, noma ngabe kusenyakatho, noma ngabe kusempumalanga, eshonalanga, egameni likaJesu kusuka ngematubane kutakuwe ngoba kwakho. Yebo. Haleluya. Amen. Osuyinake phela lento leyake yakhulunywa ngeZekiel ngalinye ilanga, akhuluma naNkulunkulu, athi uNkulunkulu khuluma kulamathambo egameni likaJesu. Kuthiwa kulelo latisukumela, ngoba leva liphimbo laNkulunkulu, ngoba naselikhuluma liphimbo lokwakho lakhona khona kwamele kusukume ngematubane kute kuwe ngoba. likaJesu. Kwathiwa vele lena seyi-generational curse lena. Nkulunkulu uyatipruna tihlahla letinjalo egameni likaJesu empilweni yemuntfu. Nawe usengapruna namuhla nge-divine speed kuze utowuthela sithelo lesihle. Hallelujah. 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 Amen. Thembekile uNkulunkulu. Susa i-doubt empilweni yakho. uNkulunkulu lakushido utawugcwaliseka. Egameni likaJesu susa kungabata. Ngiyacabanga ukuthi na-Abrahama egameni likaJesu abekhuluma kangaka nje samangele ukuthi bambambamba lokhu lokwashiwo uNkulunkulu ngempilo yami kutawufezeka yini? Kanti lo Nkulunkulu longehlulwa lutho lona kukhulumile uyakwenta longaguquki lolivi lakhe liyawusala limile konke lakushito kuyawugcwaliseka. Amen. Kwakho you have to believe. Yebo. Egameni likaJesu. Hallelujah. Sikhonza uNkulunkulu wesimama. Wesimama likaJesu. Hallelujah. Amen. Wahamba tigoni letiningi empilweni yakhe egameni likaJesu. Kwathiwa nalapho sebamkhohlwe bonke egameni likaJesu akuleya prison sebamkhohlwe bonke egameni likaJesu wase uyavela lo mzala wetinsuku ngoba nawe namhla utakuvelela nge-divine speed ngoba uNkulunkulu wamasinyane egameni likaJesu titha takho titawuphupha emaphupho kuthiwa waphupha Faro egameni likaJesu wabita kusabite yena lo uNkulunkulu wamasinyane. Haleluya. Hallelujah. Yabona lolu kwabonwa nguJosefa egameni likaJesu sebamkhohlwe bonke nebangani bakhe lebekathandaza nabo sebamkhohlwe bonke wasephupha sitha sakhe lebesasimvalele ejele saphupha liphupho lelathi ngaJosefa kanti sewuya kuposition yakhe. Haleluya. Haleluya. Awumangali ukuthi lesitha sakho ngiso kanye esitawuphakamisa wena egameni likaJesu. Amen. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Thank you, Jesus. Lento iyaguquka lena. Kanti uNkulunkulu usebenza kanjani? UNkulunkulu lonjani? Thinta Faro aphuphe iphupho lithine Josefa egameni likaJesu lamvalele. Ngalamanye amagama whatever spirit lesivalele egameni likaJesu asinamandla ethi kwakho ngoba kwamele wena ukhululeke egameni likaJesu ushayine. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Sahamba spirit sedelay. uJoseph. Yebo. Sihanjiswa nje mfano lowaphupha liphupho waphinda kuthi phume Joseph egameni likaJesu ayewuphakanyiswa ngalamanye amagama egameni likaJesu uNkulunkulu wenta umsebenzi niyolala egameni likaJesu kwaba ne-overnight salary la egameni likaJesu. Haleluya, Amen. haleluya, Hallelujah. lemangalisayo lento yenteka nje overnight nakuyisekanteka namuhla egameni likaJesu. Konke kwakho lokwakulahlekela kwamele kubuye nge-divine speed ngoba sekukhomande emazulu egameni likaJesu ngoba amazulu nasalawula egameni likaJesu konke lebekuthi kuthulisile egameni likaJesu kwamele kuphumele ebaleni kuqonze kuwe nalokufihliwe kuphumele ebaleni kuqonze kuwe ngoba kwakho. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Akho onjengawe. Ah, obalini. Ah, izwana Phakathi, phakathi, Baba. Phakathi, uNkulunkulu lokhona phakathi kwethu lonyakatako manje walawula egameni likaJesu esigodlweni saFaro walawula kwaphila Josefa kwaphakama Josefa egameni likaJesu letinto tenteka overnight egameni likaJesu ngoba uNkulunkulu lowethembekile nawe utawufakaza lento itawenteka overnight egameni likaJesu. Kulelijazi egameni likaJesu, impahla letigqokwa nawusejele egameni likaJesu, nawe utawukhumula simo sakho samuva egameni likaJesu, emazulu nasaphakamisa, ngoba kakushiyi ndzawonye egameni likaJesu. Amen. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Amen. Uthi angikutshele, khuluma kubo. Uthi naku lokushiwo inkosi Simakadze. Ithi kude nalinye lemavi ami leliyawulibala. Konke lekushoko kutawugcwaliseka. Kube kuya ngami nabuhlembili egameni likaJesu. Naku uNkulunkulu lakusho ngawe. Wathi wena awusiye umsila wenhloko. Kwamele kube njalo empilweni yakho. Wathi awusiye wokugcina wena wekuqala. Kwamele kube njalo empilweni yakho egameni likaJesu. Wathi wena uyawunqoba konke ngaye. Kwamele kube njalo egameni likaJesu ngoba konke lakushinto kuyagcwaliseka. Hallelujah. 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 Khuluma nebantu namhlanje egameni likaJesu. Hallelujah. Into tabo tiyadileka egameni likaJesu. But namhla ngiyaku-assurisha ukuthi kune-divine speed leqhamuka ekhaya egameni likaJesu. Lelethe impendulo yakho, leta ngespeed, leta masinyane empilweni yakho. Akukhathalekile ukuthi sowudose isikhathi esingakanani njenga-Abrahama, akukhathalekile ukuthi udose isikhathi esingakanani njengaHana, but impendulo yakho yamasinyane namuhla egameni likaJesu. Utawuphuma uphilile egameni likaJesu, uphume ukhululekile egameni likaJesu, uphume uphethe nako okudingako egameni likaJesu, ngoba kakhulumi bese akasenzi. Haleluya. Hallelujah. Uthi nokubasiwa Sewukhulumile uthi lelivaliwe imahhala linemsebenzi leliwendako empilweni ngamunye nangamunye. Nami lebekakhala ngama-delays empilweni, lalela, sekwentekile ngoba sewukhulumile egameni likaJesu. Haleluya. Alijiki yabayaba, alijiki lingakawenti umsebenzi, selivele liwentile egameni likaJesu. Awunathaba ukuthi u-accuse ngobani, baku-accusela ini, but nelivi liyagcwaliseka egameni likaJesu. Impendulo yakho seyikhona. Haleluya. Malaki 3 verse 1 egameni likaJesu. Singawe, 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 singawe. uNkulunkulu wamasinyane akaphutisi egameni likaJesu. Awuyinto yokufakaza uNkulunkulu wamasinyane egameni likaJesu. Haleluya, haleluya. Boyibuta koMordecai lento iyaguquka nje masinyane lento egameni likaJesu. Haleluya. Malaki 3 verse 1. Malaki 3 verse 1. Haleluya. Masinyane. Lo Simakadze lenikufunayo. Uyakude ethempelini lakhe. Haleluya. Uke wafakaza phela lomunye umbhali wathi uyafunwa lo mbuso nekulunga kwakhe egameni likaJesu. Bese uyati availa egameni likaJesu masinyane. UNkulunkulu wamasinyane. Lelihumusho lesiNgisi awufunze lelesiNgisi egameni likaJesu make Dlamini batowuva kahle lokuthi suddenly egameni likaJesu masinyane egameni likaJesu. Haleluya. Uthi sinyawe sinyawe sinyawe. Haleluya. Haleluya. The Lord Almighty answers, I will send my messenger to prepare the way for me. Then the Lord you are looking for will suddenly come to his temple. Suddenly, cela ubambe lelo gama uthi noma tinto seticaka kuthi ukhulumile boss wathi masinyane nje le problem senengcile kuyo. Uthi nje masinyane ungakhulumi kakhulu, ungathemelesi kuthi usito wathi suddenly egameni likaJesu lento itawuguquka egameni likaJesu. Kwaguquka uJosefa overnight egameni likaJesu, nakuwe kusengaguquka egameni likaJesu overnight. Namhla ngidawucebetela simile ngetinyawo egameni likaJesu kuthi nami lo nkulunkulu wamasinyane egameni likaJesu lowenta tintfo manje, logucula simo manje, lothobisa amadolo manje, lophindzisa yonke imisindo manje, lokhulula umuntu manje, unkulunkulu wamasinyane nongeke azakuyekelele egameni likaJesu. Haleluya, haleluya. Simile ngetinyawo egameni likaJesu, sitawungena emthandazweni. Tinto takho tidilekile sikhathi lesidze, sitha sibloke konke kumele ndzawonye, but nami lo nkulunkulu wamasinyane egameni likaJesu lokhona kule ndzawo egameni likaJesu. Haleluya, haleluya. Lokubuka nasi lokucula nasimo lothi ngeke sisaguquka empilweni yakho, lothobisa nangemisiko leyakhiwako empilweni yakho, logucula babe nangemahlazo akwente kube umgidvo empilweni yakho egameni likaJesu, ngoba uNkulunkulu lowethembekile loguqula simo lasekufungiwe kuthi impilo yakho iyawuphelela la, bese uyavela uba uNkulunkulu masinyane egameni likaJesu. Kube kuya ngabe ngawulikisa le mpumputhe leyamemeta emthandazweni egameni likaJesu yathi, ndodana kaDavide, hawukela mine. Masinyane utakwentela umusa usathandaza, masinyane utahawukela kulesimo, masinyane utayigucula le situation ngisho nakubantu bakho. Haleluya. UNkulunkulu wamasinyane egameni likaJesu lothobisa konke, lofohlota yonke imisidare lemile phambi kwakho egameni likaJesu. Ungathi sengiyayibona nale mpumputhe uyayibuta ukuthi ufuna ngikwendeleni, ufuna ngikwendeleni. Ake usho namhla emini uthi, Nkosi, kukhona lengifuna ukwenqingetele kona kule divine speed, ngidzinga umsebenzi kule divine speed, ngidzinga ukukhululeka kule divine speed, ngidzinga kuphila kule divine speed, ngidzinga tintfo tami tibuye kimi egameni likaJesu. Ukhona lotakwentela letintfo masinyane, uNkulunkulu lovela ezulwini wehlela emhlabeni kutewukhulula mine nawe. Haleluya, haleluya. Uthi kwendeleni, uthi kwendeleni. Ake ukhulume namhla emini egameni likaJesu, uphume nakulesiqwini ubecekelele utikhulumele naNkulunkulu kuthi, ngimi Nkosi, ngime phambi kwakho, ngikhothama kuwe, ephula imichele egameni likaJesu, ngidumisa wena egameni likaJesu. Ufuna ungentele Nkosi, nangabe impumputhe wayentela nami Nkosi. Egameni likaJesu ngiyangena kulo mbuto. Egameni likaJesu ngifuna ungentele Nkosi masinyane. Amen. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ile.